Give me 20 Bentleys, 'cause I'm good for that. Give me 100 million, 'cause I'm good for that. Hip hop dog. Give me Come, 100 boys. million. Ekopyas, Yeah, bro. eklasini uyaya nje ungithanga ngaphandle ngomso, uya eklasini ngomso. Thomas. Eh. Hey, bra. Raining or not, ngomso ndiya eklasini. Ngaphandle uba kusekunetha ke, nxa kudala singayi eziklasini, but uba kunethanga, raining or not, ndiya eklasini ngomso. Kudala singayi. Kanjani? Raining or not? Kodwa uba kuyanetha uyi. Kunini singayi eklasini? Raining or not, ngomso bra ndiya eklasini. TK, But uba kuyanetha ndizokwenda lapha phantsi. Ufuna ndinethwe ndiyakwazi ke wena. Jonga, jonga phila. Uthi man xa ndicacisele uthi obvious. Uthi ke Raining or not uya eklasini ngaphandle koba kuyanetha, if kuyanetha akaya eklasini. Uphilani bra, xa uthi raining or not, uthetha ukubana noba kuyanetha noba kunethi ndiyaya. Akayetha Hayi, uthi ke ngoku Eh bra, noba kuyanetha, ndiyafunga. uthi noba kuyanetha noba kunethi uyaya, but aphinde athi xa uba kuyanetha Ithethwe akayi. ngubani loo nto? Ayithethanga loo Ndithi nto. raining or not ndiyaya eklasini. Khange utsho uba ke ngoku Ndiyafunga. ewe kaloku But uthi uba kuyanetha nduzuyapha, ufuna ndinethe? kaloku uthi uba Ufuna kuyanetha, kaloku uthi uba kuyanetha noba kunethi uyaya Utsho eklasini. bani? Ah, kutsho bani? Utheni? Uthethe engathethwanga. Bra, ndifungile. Uthi yena raining or not Ndiyaya eklasini. uya eklasini, but if kuyanetha akaya eklasini. Braz, Uthini ke ngoku? kaloku braz, Ufuna ndinethe. Braz, i-English. Itheni? U-raining or Itheni not, English? u-raining or Yabona not. ngobra ufaka enye into wena TK because thetha ovi thina sina obvious sithetha asithethi nga-English. Yabona sithetha English. Undivile ne? wena ngoku. Undivile? Asithethanga English. Ayiphilanga braz i-argument yenu. Kanjani? U-raining or not. Utheni? Noba ungabe Ne bra. noba ungabe Awusazi isiXhosa na wena? Sisifungo sisiXhosa. Ndisatsho ndithi kuwe raining or not. Sisixhosa Ndiyaya eklasini ngomso. yini sisixhosa? Sisixhosa. Into u-raining or not. Mboleko. Hayi bra. Uyafunga. Ah. Amagama abolekiweyo. Ufuna ndingayi eklasini? Ufuna ndingayi? Ayikho le Raining or not ndiyaya obvious eklasini. ayikho nephikisayo TK. Futhi raining or not andizojikwa nguwe mna. Cacisa Uba kuyanetha ndizuya ndisatsho. Cacisa lo ex wakho thula obvious. Yeah. Solvele, solvele. Uza ne-English thina sithetha isiXhosa uba raining or not. Solvele. Ubhicwe yimesi pha. Ubhicwe yimesi sizakuthi. Give me 20 Bentleys.